maailmas sünnib tänu, teises maailmas sünnib põgenemine. Ühes maailmas on valgus, mis näeb, teises maailmas vari, mis ei talu nägemist. Kus tänu tõuseb, seal vaikib ego, kus ego valitseb, seal tänu sureb kokku põrge nende kahe vahel ei ole draama. See on peegli hetk, peegel, mis näitab, kumb maailm elab südame keskmes. Ühes maailmas küsitakse, mida ma näen, mida ma õpin, kuidas ma avan. Teises maailmas kostab ainult, kes süüdi on, kes mind häirib, keda saab vältida. Ühes maailmas hingab tõde kergelt, teises maailmas närib vale omaenda hinge ja nimetab seda kaitseks. Kui tänu avab ukse, siis varjumaal tõmbub krampi, sest tänu ei küsi luba, tänu paljastab, ta näitab, kui palju on kantud rollides, kui kaua on elatud, isegi nägemata, et hinges pole enam kodu, vaid ainult harjumus põgeneda. Ühes maailmas on julgus seista paljana, teises maailmas on vajadus peita end lugude taha. Ühes maailmas on kohalolu, teises on projektsioon. Ühes maailmas volab õrn tänu mitte selle ees, mis on täiuslik, vaid selle ees, mis on päris. Ühel hetkel saavad need kaks maailma kokku. Üks näitab tõde, teine hakkab värisema. Üks avaneb, teine suleb end veel tugevamalt. Üks valib ärkamise, teine valib uinagu. Tänu ei taha kedagi muuta, tänu lihtsalt näitab, kus inimene seisab. Kas südames on ruumi või on südames vaid lugu, mis kasutab valgust ainult selleks, et vältida iseenda näemist. Üks maailm hingab, ma näen, teine maailm sosistab ja just nende kahe maailma kohtumine moodustab laulu, mis avab silmad. Mitte kõik, kes väliselt on soojad, ei ela sisemiselt valguses ja mitte kõik, kes vaikivad, ei ole kaugel. mõned lihtsalt näevad liiga palju. Üks maailm põleb töö läbi, teine põrub omaenda vale all ja nende kahe vahel sünnib koht, kus hing peab valima, kumba maailma teenida, tänu või pimedus, ärkamist või unustust.